Khapangni takuk tei mare kising song sengtini norno haino hai kaisa topic no tui phaikya salkisa sakang viral wngmani buri khorongni tei khoroksa buri no bulaimani abobo sala seklai bulaimani si agoliwo salkisa sakang bo haino buri rok bulaimani phia haino hai chini mangpleo viral video kaisa kase phaikya sala khoroksa no seklai bulaimani abulainai norok borok no sinewi no manai tangai ingka ke borok salkisa sakang bo viral wnglaimani koktoma haike khapangni takuk tei bukuk song o mangpli ingkha thangnai 7 tarik ni honni 8ta 9ta tamma hai jora borokni o mangpli bulaimani koktoma chini mangpli o kasai phaikya mangpli o nukjak buri khoroknei borok buri khoroksa no bulaimani abo bo sala seklai o bunai rok wngkha Victoria tei khoroksa ke khumpui tei je salano seklai bulainai a salani mung wngkha Boyer Burma tei bujangnai ni mung wngkha Priyanka Tripura haike khapang takuk tei bukuk song o mangpli ni video footage bo anero tongo phiaba ang norno phunui malia tangai engke abo community guideline ni bagai haike khapang takuk tei bukuk song o mangpli o bulainai ni soi pati mungtamo abos tei kisani yagolon norok sai manai srai borok abo haike bulaimani pheratamo norok joya winai tongdi Tripura today no